Don chéad uair riamh tá Scléip ag dul ar líne. Tá bliain úr linn agus tá na moltóirí réidh! Is mise Gráinne Bleasdale ó Ros a' Mhíl, Contae na Gaillimhe. Is láithreoir, aisteoir agus ceoltóir mé agus tá mé féin agus na moltóirí ag súil le go leor i mbliana. Bíonn an caighdeán ag ardú chuile bhliain sa gcomórtas seo ó thaobh ceol, amhránaíocht agus léiriú iomlán agus ní eisceacht ar bith é i mbliana so tá muid ag súil le go leor. Is mise Páraic Ó Conaola nó aka MC Muipéad ón banna ceoil Imlé agus I suppose na rudaí a theastaíonns uaimse a fheiceáil inniu ins an réamhbhabhta ná, ok sa deireadh thiar thall, is comórtas é seo so caithfidh ardchaighdeán ceoil, seinnt agus amhránaíochta a bheith le feiceáil agus caithfidh an taispeántas a bheith láidir agus just go léireodh siad go raibh siad théis cleachtadh agus a sár-iarracht a dhéanamh. Dia daoibh a chairde agus fáilte isteach go Scléip 2021. Mar a dheireann achan duine na laethanta seo, tá sé difriúil i mbliana agus níl aon athrú ag teacht ar an scéal sin inniu, mar a sheasann sé. So níl muid libh, bhuel tá muid libh ar líne ach níl muid libh ins na hamharclainne ar fud fad na tíre i mbliana. Ach sin mar atá. Now, tá 'fhios agaibh uilig fan am seo céard faoi Scléip, so go hiondúil bíonn muid ag déanamh ceiliúradh ar an rince, ar an cheol agus ar an amhránaíocht agus cuireann muid béim ar na healaíona comhaimseartha ach i mbliana tá muid chun béim a chur ar na comórtais amhránaíochta agus ar na comórtais ceoil amháin ach is cuma linn faoi sin mar bhí sibh ag obair go dian, cé go raibh sé dúshlánach bhí sibh ag obair go dian agus chuir sibh na céadta míreanna chugainn is sibh ag cur bhur dtaispeántais i láthair agus I mean bhí mise ag breathnú orthu níos luaithe agus is féidir liomsa a rá, agus níl mise i mo mholtóir, ach is féidir liomsa a rá go bhfuil caighdeán iontach ard ann arís i mbliana. Beidh sé géar agus actually tá mé i bhfad níos fearr as a bheith ag cur é seo i láthair gan a bheith i mo mholtóir mar tá cinneadh iontach deacair le déanamh acu. Ach cé hé moltóir an lae inniu? Bhuel, seo anois iad. Bhuel, a Ghráinne, tá seantaithí agatsa cinnte a bheith ag casadh ar stáitse agus a bheith ag cur rudaí i láthair an teilifís agus araile. Tá rudaí difriúil i mbliana, gan aon dabht. Tá muid ar líne le Scléip 2021 don chéad uair riamh, mar sin de, an dtiocfaidh aon athrú ar an bpróiseas moltóireachta dá bharr? Cinnte, beidh athrú air mar caithfidh muid é sin a thógáil san áireamh. Tá gach rud athraithe do na hiomaitheoirí i mbliana. Níl lucht féachana acu, tá siad ag déanamh gach rud ar scáileán, so tá sé deacair agus tá muid thar a bheith tuisceanach faoi sin. Ach tá muid fós ag cuartú na rudaí céanna, tá muid ag iarraidh ceoltóirí maithe, amhránaithe maithe agus go mbeidh siad in ann iad féin a chur i láthair go maith ar an stáitse atá acu. So tá muid tuisceanach ach tá muid ag iarraidh go ndéanfaidh siad jab maith ag an am céanna. Agus tá mise anseo ar son cuid de na moltóirí nach bhfuil in ann a bheith anseo inniu, so. Súil go mór le gach rud a fheiceáil. Is cinnte go mbeidh buaiteoirí againn, beidh buaiteoirí aonarach, beidh buaiteoirí atá ag obair mar ghrúpa, mar ghrúpaí. So cá mbeidh siadsan ag dul? Cá mbeidh buaiteoirí an chomórtais an lae inniu, cá mbeidh siadsan ag dul? So má tá bua acu inniu, beidh siad ag dul ar aghaidh go dtí Craobh na hÉireann agus is comórtas fíordheacair agus fíordhian é. So má éiríonn leo dul ar aghaidh inniu, tá comórtas mór os a gcomhair amach. Bhuel, sin a bhfuil, a chairde Gael, tá tuairimí na moltóirí pléite anois, agus pléite go maith acu, caithfidh mé a rá. Anois, ba cheart dom rá ag an bpointe seo, mar bhí mé ag rá ag an tús, tháinig na céadta míreanna isteach chugainn, ach ba cheart dom a rá ag an bpointe seo, cé nach mbeidh go leor ama againn ach blaiseadh beag bídeach de achan mhír a thaispeáint díreach anois, Bhí deis ag na moltóirí achan mhír a fheiceáil ina hiomláine agus is é sin iontach tábhachtach le rá. So bhí an deis sin acu agus ag deireadh an chomórtais inniu nuair a bheas na buaiteoirí á fhógairt againn beidh deis agaibhse na míreanna uilig, na míreanna ina hiomláine ó aghaidh na buaiteoirí a fheiceáil ag deireadh an seó so ná bígí buartha faoi sin. Ach anois díreach tá sé in am tús a chur le Scléip 21 leis an chéad catagóir agus an chéad chatagóir ná amhránaíocht aonair sa stíl pop, rap agus rock le féintionlacan. Bhí sé éasca an chéad lá, lá a bheith le chéile, gan aon phlean, gan go brách. Chomh gar is gur féidir leis an troid seo lár an tír chomh fóill ag tarraingt ar chluichí óir an mbeidh tú ann? Titeann báisteach go leor ach ní fhaigheann tú é. Níl sé ag titim níos mó, deacair ná mar atá. An streachailt fann ar an bord, na tonnta fharraige. Tá an spéir álainn gann, stop an ghaoth ag séideadh orainn, ach tú gafa sa stoirm céanna arís. So beir ar do scáth ar an Oh darling táim ag iarraidh rá leat Beidh i gcónaí beatha báistí ag lonrú go hard Dá mbeifeá gach rud is soiléir fiú Beidh tú sáraithe le dath glas d'fhear garáiste buí Is na mionchinnte eile So ceangail an bogha timpeall ort Is féachaint os do chomhair Ní feicim thú, níl tú ag gach fuinneog a bhreathnaím tríd Is ní airím thú, níl tú ag gach aon rud a dhéanaim Cheap mé go raibh muid foirfe Ach níl tú sa phíosa. Ní chloisim é nuair a deir duine éigin d'ainm agus ní dóigh liom é. Is mé criochta le pian, ní ólaim an lá a d'imigh mé, ní chreidim gur baineadh mé, is dócha go bhfuil mé i mo luí liom féin arís. Táim caillte i mo chloigeann agus grá lorgtha agam i mo chroí Ach ní dóigh liom go bhfaighfidh mé é toisc nach bhféadfadh tú é a líonadh Ba mhaith liom rá le mo chairde ach ní dóigh liom go dtuigfidís Is rud a shroichfidh mé toisc nach bhféadfadh tú an spás seo a líonadh. Spás, spás, an spás folamh. Bhuel, a Mhíchíl, bhí iomaíocht iontach sa ngrúpa seo, amhránaíocht aonair le féintionlacan, an grúpa sóisir. Bhí ceathrar iontach ann, Caoimhe, Caolann, Brianna agus Lauren, agus bhí éagsúlacht iontach uirlisí ann freisin, bhí ukuleles, bhí guitar agus bhí pianó ann. Agus an rud a sheas amach go mór sa ngrúpa seo freisin ná go raibh go leor amhrán nuachumtha agus mhol muid é sin go mór agus chuir sé sin le cuid de na marcanna so fan go bhfeicfidh muid cé a roghnóidh muid. Ceaptar nach bhfuil ann sa tsaol ach beatha. Ní lú ach spreagadh cinnte a thabhairt di. Measaim gurb fearr di na rudaí breátha. Níl againn ach aon deis. Tapaímis mar sin é liomsa an tslí mo shaol. Tá rud ar leith i ndán dom. Rogha mo lán an tslí féin níl cothromaíocht. Tig an t-uaigneas. Sí fonn an tsaoil ná da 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 da. Tá cúrsaí comhréiteach, casta gan réiteach. Bím síos leis a chur mar meangadh gáire. Ar éirigh liom nó tháinig. 'S tú go hálainn a chuisle, conas nach bhfuil fhios a't? Is í sin an fhírinne, 's mé gafa leat. Timpeall orm ní fheicim ach thú, an é seo a dhéanann tú? Tabhair dom do chroí is taispeánfaidh mé an tslí, an é seo conas mar a bhí? tú mo chroí, ó bhí tú mo domhan, ach níor thuig tú an grá a bhí agam duit, no. Ach thóg tú an seans, rinne tú plean, ach níor cheap tú go dtitfeadh sé aníos, no. Caithfidh tú a rá gur rinne tú Tá's agam Fan mé amach uaidh anois ní bheidh aon seans nó ní bheidh free An bheirt againn. Las tú solas ionam a bhí caillte orm. Nuair atá snag i mo chos ní féidir liom mo ghlór a aimsiú. Gach aon uair a fágaimid slán bíonn sé do mo ghortú. Nuair a luíonn an ghrian nó tá an seó faoi cheal, cuimhneoidh mé i gcónaí orainn mar seo. Leannán i rith na hoíche, ar nós file ag iarraidh scríobh. Níl clú ar bhonn againn ach casaimid linn. An t-aon rud gur eolas dom is gur gá thú a bheith liom. Las tú solas ionam a bhí caillte orm. Nuair atá snag i mo chos ní féidir liom mo ghlór a aimsiú. Mo féin go léir a stróiceadh, mo shaol ar fad ina lámh. Mé a mharú go héadrom, mé a mharú go héadrom, mo scéal a scaipeadh tríd áibhéil, mo scéal a scaipeadh go sámh. Dúirt siad go raibh sé tréitheach. Rabhcán a bhí ann. D'imigh mé chun é a fheiceáil agus d'athraigh sé mo shaol. Buachaill óg a bhí ann. Strainséir chuig mo shúile, mo phian go léir. Bhí sár-iomaíocht sa ngrúpa seo. Amhránaíocht aonair le féintionlacan an grúpa sinsir. Bhí cúigear iontach againn agus éagsúlacht iontach amhráin anseo. Bhí amhrán ó Ed Sheeran, Justin Timberlake, Lady Gaga agus sílim go raibh amhrán nua-chumtha anseo freisin. Bhí argóint againn leis an ngrúpa seo mar bhí an iomaíocht chomh gar sin ach fan go bhfeicfidh sibh cé a roghnaigh muid. Mo mhuintir fáil scaipthe sa gceo. Do chaint níos géire le haghaidh an scian. Do mo dheartháir dom ag casadh ag an bpian. Airím uathu go bhfuil muid ag dul faoi ach go deo leanfaidh mé ormsa ar aghaidh rudaí beaga sin a bhí ag cur as di chun fán mé i gcónaí i ngan fhios dom a chroí agus gan tú ann liom anois gan póigíní nó do chroíse gan fuinneamh na foinse titim trína chéile mo chroí bíonn nach féidir éalú anois gan. Tá ring light agam a Sa solas seo mo shúil. Ó, sa solas seo is leatsa mé. Ag guí don t-am ceart go dtiocfaidh sé anois is féidir leis bás a fháil. In am breathnú ort sna súile. Elaine, is go raibh mé ann, ó go raibh mé ann sa mhí seo, sa mhí seo. Elaine, is miste liom ach déanaimse mo dhícheall, mo dhícheall. Elaine, ó ag imeacht liom ar aghaidh trí ifreann féin, mo shaol, mo ghrá, m'anam, Jack Down. Elaine, go raibh mé ann, go raibh mé ann sa mhí seo, sa mhí seo. Trí rud faoi saol mo ghrá suas don bhflaitheas os ár gcionn, chuile naomh ar an tslí do do chasadh ar ais anseo, ooh, do chasadh ar ais anseo, ooh. Do m'theach deas, san abhainn ag comhaireamh na laethanta, bheaga ann ag titim nós luaithrigh tríd an ngleann ag iarraidh a shábháil. Is na daoine timpeall a comhrá Na slua ag teacht amach Is cogar siad i do cheann Chuir siad ort ar an siúlóid Gan aithne ort níos mó Is feiceann sé domsa Bhí shaol agat mar choinneal sa ghaoth Níl fhios agat cé le greim air sa báistí Is ba mhaith liom aithne a chur Now tá mo bhád ag lonrú Go geal sa spéir istigh Ní leor é seo riamh Ní leor é seo riamh Uair is airgead níl agam Ní fiú an t-aer is an tsaol Ní leor é seo riamh Ní leor é seo riamh domsa Riamh, riamh Riamh, riamh Riamh domsa Domsa Ní leor é seo Riamh, riamh Ní leor é seo Leis an rannóg seo, an amhránaíocht aonair le tionlacan ó fhuaimrian taca an ghrúpa sóisir, tá muid ag díriú go háirithe ar an nglór sa ngrúpa seo. Mar go bhfuil fuaimrian taca a'd, níl aon uirlis le casadh ná aon cheo mar sin, so tá an glór fíorthábhachtach. Agus bhí seachtar iontach againn sa ngrúpa seo. Bhí sé an-deacair beirt a roghnú. Bhí éagsúlacht iontach ó na hamhráin a roghnaíodh. Bhí amhráin nua-aimsire agus amhráin a bhí thart le fada, so bhí éagsúlacht an-mhaith. Phioc muid beirt ach bhí sé thar a bheith gar. 3 milliún amhrán ag uimhir a haon aige i measc collab le Justin Mac Lir agus 400 Grammy, cuirigí fáilte roimh Daniel Dearlin! MTV! Slua mór. Mé nach ait ma ma an coróin Scair sóisialta cheeks out of the phone Mise i gceannas faoi gceart na món Mise Mussolini mar seo an Eoraip Véarsa amháin sa bhrath é amór Tú ag obair i McDonald's ag tógáil na n-ór Ní chuala mé m'uimhir cathair le osóir Tú flop ar mo bhfuil is mé ag dul go hard Ná tú socair liomsa is an cé bhí á tú Ag cumadh scéalta i mo thaobh, níl an t-am a leanúint Yeah, yeah. Bhí mo chroí bocht le do lámh ar mo aghaidh, dá bhfágfá ar thaobh mé, bheinn i mbaol anocht. Bhí mise leis a rún mar tá muiníneach fúm Tá alarm a bheidh ngrá an chéad uair Nach bhfeiceann tú na sláin Réitigh mé don chaibidil nua Táim gafa leat Táim gafa leat Nach mbeidh tú ann Thaispeáin sé dom gur mhaith leat mo chroí a bhriseadh. Ba leannán muid ach chonaic mé thú ansin. Ba thú mo ghrá ach tá's a'm nach bhfuil an saol chomh cothrom. An raibh sé amaideach chun muinín bheith agam as? An-obair ansin ó Sorcha, Daniel, Stephanie agus Jessica Lily san amhránaíocht aonair le fuaimrian taca an grúpa sinsir. Bhí go leor rogha sa gceann seo, bhí rap ann, bhí amhrán thar a bheith dúshlánach ó Christina Aguilera agus Billie Eilish. Arís, mar a dúirt mé, díriú go mór ar an nglór sa ngrúpa seo mar nach bhfuil aon féintionlacan ann so rinne siad an-jab agus bhí sé an-deacair duine eicínt a phiocadh. Sa rannóg seo, ceol uirlise aonair an grúpa sóisir, bhí siad an-an-mhaith ar fad. Bhí scoileanna againn ó Cill Chainnigh agus Cill Dara. Bhí éagsúlacht againn ó jazz go ceol rock, bhí pianó againn, bhí guitar leictreach agus bhí guitar acústach againn. An-an-obair sa gceann seo agus bhí sé deacair daoine a roghnú mar go raibh siad ar fad chomh difriúil agus is i ndeireadh an lae tá tú ag piocadh duine eicínt mar go dtaitníonn sé féin leat. Ní hé go bhfuil duine eicínt níos fearr ná aon duine eile ach bhí sé an-deacair duine eicínt a phiocadh sa ngrúpa seo. Ceol uirlise aonair an grúpa sinsir. Bhí sé an-deacair duine eicínt a phiocadh anseo mar bhí beirt againn, Gráinne agus Sarah, agus tháinig sibh ón scoil céanna, Gaelcholáiste Chill Dara, agus bhí an bheirt agaibh ag casadh an pianó agus bhí sé deacair idirdhealú a dhéanamh idir an bheirt seo ach bhí siad an-mhaith agus Bhí sé deacair an cinneadh a dhéanamh ach rinne muid é faoi dheireadh agus tá moladh ginearálta agam anseo do chuile dhuine atá ag cur isteach ar an gcomórtas. Agus sibh ag casadh, ag ceol uirlise aonair ach go háirithe, b'fhéidir úsáid metronome leis an rithim a choinneáil ceart mar coinneoidh sé sin sibh ar an mbóthar ceart. Maith sibh! Fadó, fadó, is mé im chailín óg, Thiteas i ngrá mo stór. Roimis an dara seó. Tá ticéad agam bealach fada. Gabha de leithscéal don turas. Is ba bhreá liom cara bheith in éindí liom. Beidh ag fágáil amárach beidh tú liom. Nuair atá mé imithe, nuair atá mé imithe. Athróidh tú uait mé 's gan mé ann. Athróidh tú uait mé is m'aoibh, athróidh tú uait mé chuile thaobh, ó, athróidh tú uait mé 's gan mé ann. Nuair atá mé imithe, nuair atá mé imithe. Athróidh tú uait mé 's gan mé ann. Athróidh tú uait mé is m'aoibh, athróidh tú uait mé chuile thaobh, ó, athróidh tú uait mé 's gan mé ann. tá sí amú. Níl aon tásc ná tá sí ar strae. Níl aon ghlao ná tá sí amú is níl an teach folmha aon t-am tá sí ar strae. Smaoinigh cá ndeachaigh sí An bhfanfaidh sí go deo? Anois tá muid tagtha chomh fada leis na grúpaí le féintionlacan, an grúpa sóisear i dtosach. Is breá linn a bheith ag breathnú orthu seo mar bíonn an oiread spraoi ag baint leo agus tá sé deacair chuile eilimint a fháil ceart anseo ó thaobh an ceol, an armóin, an amhránaíocht, an rithim, chuile shórt mar sin agus rud a dheireann muid gach uile bhliain agus muid ag breathnú ar na comórtaisí seo ná bainigí sult as an taispeántas. Tá 's agam go raibh sé deacair i mbliana mar go raibh sibh á dhéanamh ar scáileán agus ní raibh lucht féachana agaibh ach tá sé tábhachtach go mbainfidh sibh sult as mar má bhaineann sibhse sult as, baineann muide sult as. So, fan go bhfeicfidh sibh cé a roghnaigh muid. Imigh leat, Jack, ná tar ar ais arís, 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 arís. Imigh leat, Jack, ná tar ar ais arís. Imigh leat, Jack, ná tar ar ais arís, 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 arís. Imigh leat, Jack, ná tar ar ais arís. Ó, Mhamó, Mhamó, ná bí so dian dom bean is óg a chonaic mé riamh. So I love my dairy too. So we made it true. Imigh leat, Jack, ná tar ar ais arís. Is mé ag tiomáint timpeall feicim thú le mo ghrá tá mar lig dom. Tuigim nach raibh an t-airgead agam ach bhí an grá tá mar lig dom agus déan dearúd ar dá mbeadh an pá agam ní bheimid ag troid. Ha anois bí ciúin Le seaimpíní ó mo chroí sea mothaím mar rí le do thoil lig dom Bheadh tá brón orm faoin bhFerrari Níl mé chun ceann nua a fháil Is maith liom Xbox agus maith liom Atari. Seod é an rannóg deiridh atá againn i gCúige Laighean agus rinne sibh jab s'againne thar a bheith deacair. Bhí scoileanna againn ó Cill Dara, ó Cill Chainnigh agus Loch Garman agus bhí sibh an-an-mhaith. Is léir gur chuir sibh an-an-obair isteach ann. Agus bhí amhrán againn ó Ray Charles, CeeLo Green, um, Fleetwood Mac, rogha iontach agus uh, rinne sibh jab s'againne an-an-deacair. Maith sibh. Bhuel, céard a cheap sibh faoi sin? Caithfidh mé a rá, bhain mé féin an-sult as bhur gcuid cur i láthair uilig agus fair play daoibh, bhí sé fíor-dheacair oraibh i mbliana ach ghlac sibh leis an dúshlán agus rinne sibh éacht, so maith sibh uilig. Ach níor mhaith liom, caithfidh mé a rá, a bheith i mbróga Gráinne Blaisdell inniu. Gráinne, céard a cheap tusa faoi sin? Bhí jab an-chrua ann féin agus Cian agus mar a dúirt tú, dúshlán mór a bhí ann i mbliana ach ní raibh muid ag díriú ar an léiriú ná an físeán ná tada mar sin, is an ceol amháin a bhí muid ag díriú air. Agus leis an ngrúpa seo, mar a dúirt muid níos luaithe, bhí éagsúlacht iontach ann, pianó, ukulele, guitar agus gach rud mar sin ach bhí duine amháin a sheas amach, duine amháin a bhí an-an-mhaith. Ooh, ach cé a bhí ann? Bhuel, mar sin de, tá an am istigh agus táimid réidh anseo chun An chéad, chéad toradh an lae a fhógairt. Tá sé in am an buaiteoir a fhógairt agus Gráinne Blaisdell, tá sé ar ais. So, buaiteoir rannóg amhránaíocht aonair le féintionlacan an grúpa sóisir ná Caoimhe Ní Cheallacháin ó Scoil Chaitríona. Chan sí amhrán Bogha Báistí a scríobh sí féin. Agus bhí an féintionlacan aici ar an bpianó agus sheas an sneachta ag éisteacht léi, bhí sí thar cionn uilig. An-job Caoimhe, bhuel is tú ár gcéad buaiteoir inniu agus seo chugaibh uilig atá ag amharc anseo, seo chugaibh anois mír Caoimhe ina hiomláine. Dia daoibh! Is mise Caoimhe Ní Cheallacháin. Freastlaím ar Scoil Chaitríona, táim sa tríú bliain agus inniu beidh mé ag canadh Bogha Báistí. Titeann báisteach go leor ach ní aithníonn tú é. Níl sé ag titim níos mó, deacair ná mar atá. An streachailt fann ar an bpár na tonnta fharraige. Tá an spéir álainn gorm, stop an ghaoth ag séideadh orainn, ach tú gafa sa stoirm céanna arís. So beir ar do scáth fearthainne, oh darling táim ag iarraidh rá leat, beidh i gcónaí bogha báistí ag lonrú go hard. Dá mbeifeá gach rud is soiléir fiú, beidh tú sáraithe le dath glas d'fhear garáiste buí. Is na mionchainte eile. So ceangail an bogha timpeall ort is féachaint os do chomhair. Tá an spéir álainn gorm, stop an ghaoth ag séideadh orainn, ach tú gafa sa stoirm céanna arís. So beir ar do scáth fearthainne Oh darling táim ag iarraidh rá leat Beidh i gcónaí bogha báistí ag lonrú go hard So ceangail an bogha timpeall ort is féachaint os do chomhair. Is gach rud ceart go leor anois. Tá an spéir álainn gorm. Stop an ghaoth ag séideadh orainn ach tú gafa sa stoirm céanna arís. So beir ar do scáth fearthainne Oh darling táim ag iarraidh rá leat Beidh i gcónaí bogha báistí ag lonrú go hard Beidh i gcónaí bogha báistí ag lonrú go hard. An-job ar fad Caoimhe. Anois tá sé in am don chéad catagóir agus don chéad buaiteoir eile, Gráinne Bleasdale. So an chéad catagóir eile seo don dream sinsir. Bhí iomaíocht fíorghéar sa gceann seo. Cúigear uilig a bhí ann agus bhí beagáinín de easaontas agam féin agus Cian sa gceann seo ach bhí buaiteoir amháin a sheas amach agus buaiteoir amhránaí aonair le féintionlacan an ghrúpa sinsir, Buaiteoir ná Ciara Nic an Fhailí as Gaelcholáiste Cheatharlach. Amhrán nuachumtha aici agus bhí sí thar cionn uilig. Ó Cheatharlach mar sin, ag tabhairt ionadaíocht ar son Cheatharlach, seo chugaibh anois Ciara. Dia daoibh, is mise Ciara Nic an Fhailí, táim 16 bhliain d'aois agus táim ag freastal ar Ghaelcholáiste Cheatharlach. Táim chun m'amhrán féin Liomsa Amháin a sheinnt daoibh agus tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as. Go raibh maith agaibh. Ceaptar nach bhfuil ann sa tsaol ach beatha. Níl uaim ach spreagadh cinnte a thabhairt duit, measaim gurb fearr duit na rudaí reatha. Níl againn ach aon deis, tapaímis mar sin é, liomsa amháin slí mo shaoil. cúrsaí comhréiteach, casta gan réiteach. Bím síos leis a chur mar meangadh gáire. Ar éirigh liom nó bhainfidh mé triail as, ní ligim liom mo chroí le corraí. Nár chuma leat a chroí gan mothúchán ar bith arís liomsa an tslí mo thaobh. Tá rud ar leith i ndán dom, rogha mo bhain an tslí féin níl cothromaíocht tig an t-uaigneas. 'Sé fonn an tsaoil ná da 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 da. Tá cúrsaí comhoibríteach, casta gan réiteach. Bím síos leis a chur mar meangadh gáire. Ní ligim liom mo chroí le corraí. Nár chuma leat a chroí gan mothúchán ar bith arís. Liomsa an tslí mo thaobh. Tá rud ar leith i ndán dom, rogha mo bhain an tslí féin níl cothromaíocht tig an t-uaigneas. 'Sé fonn an tsaoil ná da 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 da. Tá cúrsaí comhoibríteach, casta gan réiteach. Go raibh maith agaibh. Anois leanfaidh muid orainn agus beidh beirt ag dul ar aghaidh chuig an chéad babhta eile ón chatagóir seo, Gráinne, nach mbeidh? Beidh. Tá go leor iomaitheoirí sa rannóg seo so ciallaíonn sé sin go bhfuil beirt ag dul ar aghaidh. Bhí an babhta seo an-deacair. Nuair a bhíonn an oiread ag cur isteach air tá sé deacair daoine a phiocadh amach. Ach arís, argóint agam féin agus Cian sa gceann seo, ach bhí beirt a sheas amach. Bhí an t-aistriúchán a rinne siad ar na hamhráin an-mhaith agus bhí cóiriú an-mhaith agus cliste déanta acu. So na buaiteoirí a roghnaigh muid ná Aoife Ní Mhurchú as Gaelcholáiste Chill Dara agus Grace Ní Ghéaráin as Gaelcholáiste Cheatharlach. Maith sibh. Maith sibh féin Aoife agus Grace. Bainigí sult as seo! Dia dhuit, Aoife Ní Mhurchú is ainm dom agus beidh mé ag canadh Believer ó Imagine Dragons. Ar an gcéad lá riamh de bhí mé chuile fhocal i mo cheann mé línte is píonta ag nósanna a bhí ann ó ooh ag nósanna a bhí ann ó ooh. Dara dul síos ná thiar orm do bhínn á bhrú chun cinn fuaim amháin atá mo shaol fuaim amháin atá mo bhrí ó ooh amháin tá mo bhrí ó ooh. Bhí mé briste ó bhí mé an-óg tagann an gráin sin tríd an bpeann sin scríobhann na dánta cé nach fiú iad bhíodh siad chríoch siad d'íoc siad as an bhíonn canadh le crá croí triúr go féin ag scaipeadh an áit seo i bhfad i gcéin m'intinn is scaoileann mac leo féin ag feiceáil na háilleacht tríd an léin is go raibh mé ann ó go raibh mé ann sa mhí seo sa mhí seo léin is briste amach déanaimse mo dhícheall mo dhícheall léin ó ag imeacht liom ar aghaidh trí ifreann féin mo shaol mo ghrá m'anam Jack Down léin go raibh mé ann go raibh mé ann sa mhí seo sa mhí seo. Trí rud faoi saol mo ghrá suas don bhflaitheas os ár gcionn chuile naomh ar an tslí do do chas ar ais anseo ooh do chas ar ais anseo ooh. De mo theach d'aistrigh san abhainn ag comhaireamh na laethanta fágtha ann ag titim nós luaithrigh tríd an ngleann ag iarraidh a shábháil féin ón domhan ach ní raibh an chuid eile mé sáite sa ngleo sin leochaileach teoranta tuilleadh le foghlaim ón saol domhan an saol domhan ó léin is go raibh mé ann ó go raibh mé ann sa mhí seo sa mhí seo léin is briste amach déanaimse mo dhícheall mo. dhícheall Léim ó imigh liom ar aghaidh trí ifreann féin Mo shaol, mo ghrá, m'anam teacht ón léim Go raibh mé ann, go raibh mé ann sa mhí seo, sa mhí seo. Deireadh an lae, shiúlfainn féin tríd an tine, tríd an gcré 'S tú an fhuil i mo chuisle ag coipeadh tríd an bhé, ó, ú, Ag coipeadh tríd an bhé, ó, ú. Ní raibh an chuid eile mé sáite sa ngleo sin locha le teoranta tuilleadh le foghlaim ón saol domhain, an saol domhain, ón léim is go raibh mé ann, ó go raibh mé ann sa mhí seo, sa mhí seo. Léim is briste murach déanaimse mo dhícheall. Mo dhícheall léim ó imigh liom ar aghaidh trí ifreann féin Mo shaol, mo ghrá, m'anam teacht ón léim Go raibh mé ann, go raibh mé ann sa mhí seo, sa mhí seo. Dia dhuit, Grace Ní Ghearáin is ainm dom. Táim ó Gaelcholáiste Cheatharlach. Inniu beidh mé ag canadh Ní Leor É Seo. Níl mé in ann ná lú Fan mar seo go deo Ar aghaidh is ar aghaidh Tá muinín agat ionam Sé níos láidre anois Níl fhios cén fáth Tóg mo lámh Tiocfaidh tú liom Stór fan liom Ná tá i bhfad ag lonrú Go geal sa spéir istigh Ní leor é seo riamh Ní leor é seo riamh Uair is airgead níl agam Ní fiú an samhradh is an tsaol Ní leor é seo riamh Ní leor é seo Riamh domsa Riamh, riamh Riamh, riamh Riamh domsa Domsa Ní leor é seo Riamh, riamh Ní leor é seo Riamh, riamh Ní leor é seo Riamh domsa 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 Ná tá i bhfad ag lonrú Go geal sa spéir istigh Ní leor é seo riamh Ní leor é seo riamh Uair is airgead níl agam Ní fiú an samhradh is an tsaol Ní leor é seo riamh Ní leor é seo riamh Domsa Riamh, riamh Riamh, riamh Riamh Domsa Domsa Ní leor é seo Ní leor é seo Ní leor é seo Domsa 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 Bhuel, tá muid beagnach leath bealaigh tríd an chomórtas faoin am seo, bhuel, na buaiteoirí a fhógairt, ach tá go leor fós le theacht. Cé atá ar do liosta anois, a Ghráinne? So anois tá muid ag dul ar aghaidh go dtí na hamhránaithe aonair le fuaimrian taca an Dream Sinsir. Bhí ceathrar iontach sa ngrúpa seo, éagsúlacht iontach, amhráin mhóra agus rap agus chuile shórt mar sin mar a dúirt muid níos luaithe ach bhí duine amháin a sheas amach, glór an-láidir ag an duine seo agus buaiteoir an rannóg seo ná Stephanie Nic Giolla Phádhraic ó Coláiste Pobail Osraí. Maith thú! Maith thú Stephanie, tá sé in am dúinn anois amharc ar do mhír ina hiomláine anois. Dia dhaoibh, is mise Stephanie Nic Giolla Phádraig ó Choláiste Pobail Osraí agus inniu táim chun an amhrán Bound to You ó Christina Aguilera a chanadh i gcomhair an chomórtais Scléip. Tá súil agam go mbainfidh sibh sult as. Grá geal, grá geal, gafa le grá. Tá mo scolta gan cluasa fós. Mo chroí, mo choileán gan treoir ná locht. Scaoil liom, scaoil mé. Líon mo chroí bocht le do lámh ar m'aghaidh, dá bhfágfá ar thaobh mé, bheinn i mbaol anocht. Bhí mise leis a rún mar tá muiníneach fúm Tá orm a bheith i ngrá don chéad uair Nach bhfeiceann tú na slabhra Réitigh mé don chaibidil nua, táim gafa leat, táim gafa leat. Méid mhór ag aois óg ag troid liom féin. Ballaí i mo thimpeall in áit mo chlann. Le bheith láidir, le bheith cóir gur rud fírinneach seo. Grá geal mo ghrá. Líon mo chroí bocht le do lámh ar mo aghaidh, dá bhfágfá ar thaobh mé, bheinn i mbaol anocht. Bí mise leis a rún, mar tá muiníneach fúm, tá orm a bheith i ngrá don chéad uair. Nach bhfeiceann tú na slabhra? Tá na torthaí ag teacht go sciobtha, cé atá ar do liosta anois a Ghráinne? Tá muid ag bogadh ar aghaidh anois go dtí ceol uirlise an grúpa sóisearach anois. Bhí triúr go hiomlán éagsúil sa ngrúpa seo. Bhí ceol rock againn, bhí duine ar guitar agus bhí duine eicínt againn ar an bpianó chomh maith. So bhí siad ar fad go hiomlán difriúil ach bhí duine amháin a sheas amach agus a bhí thar cinn uilig. Sé an buaiteoir a roghnaigh muid, tá súil agam go bhfuil mé ag dul an t-ainm seo a rá i gceart, Buaiteoir ná Jude Waghebard ó Gaelcholáiste Chill Dara. Maith sibh, tá an bua ag dul go Cill Dara agus seo chugaibh an taispeántas sin ina hiomláine. Is mise Jude Herbard ó Gaelcholáiste Chill Dara agus seo Slither ó Velvet Revolver. Anois, sa chatagóir seo ní raibh ach beirt páirteach ach ní féidir linn ach buaiteoir amháin a roghnú. Gráinne, cé a bhí ann? Tá sé uafásach deacair buaiteoir amháin a roghnú ach bhí orainn é sin a dhéanamh agus an buaiteoir a phioc muid le haghaidh ceol uirlise sinsearach ná Gráinne Ní Fhiachábháil ó Gaelcholáiste Chill Dara. Maith thú, a Ghráinne. An-jab, Gráinne. Seo chugaibh mír Ghráinne ina hiomláine anois. Gráinne Ní Mhaoláil is ainm dom, is as Gaelcholáiste Chill Dara mé agus beidh mé ag seinnt Solas ar an bpianó. Anois tá muid ag teacht cóngarach go deireadh an chomórtais ach níl muid ann go fóill mar tá fós scéal le rá ag Gráinne. Gráinne, cad é? Tá muid ag bogadh ar aghaidh go dtí na grúpaí anois. Seo an chuid a thaitníonn liomsa go mór. Iomaíocht iontach sa ngrúpa sóisearach. Bhí go leor éagsúlacht ann mar is iondúil ach bhí grúpa amháin a sheas amach agus an buaiteoir a roghnaigh mé féin agus Cian ná Garáiste ó Scoil Chaitríona. Maith sibh, Scoil Chaitríona agus Garáiste, bhain mé féin an-sult as seo, as sin agus seo chugaibh anois seans eile chun é a fheiceáil. Is mise Gearóid Ó Longáin as Bliain 2 ó Scoil Chaitríona. Is muidne an banna Garáiste agus táimid ag canadh Easpa na Gréine. Bain sult as. Níl aon ghrian ná tá sí amú Níl aon teas ná tá sí ar strae Níl aon ghrian ná tá sí amú is níl an teach baile aon t-am tá sí ar strae. Smaoinigh cá ndeachaigh sí An bhfanfaidh sí go deo Níl aon ghrian ná tá sí amú is níl an teach baile aon t-am tá sí ar strae. Thuigim, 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 Hey, á, fág an cailín as féin, níl aon ghrian ná tá sí amú. Níl aon teas ná tá sí ar strae. Níl aon ghrian ná tá sí amú is níl an teach baile aon t-am tá sí ar strae. Ach anois, an bhfuil na drumaí ag seinm agus bhfuil sibh réidh mar seo é deireadh, an toradh deireanach den chomórtas Cúige Laighean ach cé hé nó cé hí nó cé hiad a bheidh ar bharr an liosta, Gráinne? Arís, uafásach deacair grúpa amháin a roghnú. Bhí argóint agam féin agus Cian leis an gceann seo ach bhí dream amháin, le bheith féaráilte, a sheas amach agus a bhí fíorláidir, chuir siad an-obair isteach sa léiriú agus sa dtaispeántas seo agus an buaiteoir a roghnaigh muid ná Camo agus na leaids ó Mheánscoil Gharman. Maith sibh! An-ainm agus an-chur i láthair agus seo chugaibh anois an mhír sin ina hiomláine. Daoibh, mar is eol daoibh is muidne Camo agus na Lads agus tá muid chun aistriúchán den amhrán Forget You ó CeeLo Green a dhéanamh as Gaeilge. Tá súil agam go mbainfidh sibh an-taitneamh as. Is mé ag tiomáint timpeall feicim thú le mo ghrá tá mar lig dom. Tuigim nach raibh an t-airgead agam ach bhí an grá tá mar lig dom agus déan dearúd ar dá mbeadh an pá agam ní bheimid ag troid Ha anois bí ciúin Leis an bpian ó mo chroí sea mothaím mar rí le do thoil lig dom Bheadh tá brón orm faoin bhFerrari Níl mé chun ceann nua a fháil Is maith léi Xbox agus maith liom Atari Ní imríonn tú na cluichí go cothrom Trua don don a thiteann i ngrá leat Well Tá scéal agam duit Sea, téigh agus déan cúlchaint liom. Is mé ag tiomáint timpeall feicim thú le mo ghrá tá mar lig dom. Tuigim nach raibh an t-airgead agam ach bhí an grá tá mar lig dom agus déan dearúd ar dá mbeadh an pá agam ní bheimid ag troid Ha, anois bí ciúin. Leis an bpian ó mo chroí sea mothaím mar rí le do thoil lig dom. Níl tú chomh maith Chun tú a choimeád, chun tú a shásamh Ní acmhainn dom do ghrá Trua don amadán a thiteann i ngrá leat Well Tá scéal agam duit Oh, níl an t-am agam. Is mé ag tiomáint timpeall feicim thú le mo.